Пии аймаандағы Будённовка аалда чурттығ Павлашовтар ирепчі ікі хыс ӧскір салғаннар. Полғанының на сағам пос сӧбірезі. Че кӧп палалығ іҷе поларын Надежда Николаевна пірдее сағынмаан. Чуртаста, тізең, саңай пасха киліс парған. Амды пу сӧбіреде пис пала ӧсче. Пастап Родионнаң Алексей килгеннер. Ол тустаң онҷа чыл иртіп парды. Оолахтар читінҷі класста ӱгренчелер. Ынағлар, иптіг оңдайлығлар. Пір ханнығ полбазалар даа, Надежда Николаевна оларның иң чағын кізізі полча. Іҷенің чилиин, парсызын, хынызын пу сӧбіреде ле піліп алғаннар пу оолахтар. Ікӧлеңе пастағы халығларны пала туразында идерге киліскен. Диананың паза ікі туңмаҷағының хада Павлашовтар сӧбірезі ирткен чылда кӱскеде танызып алғаннар. Олар мині піди мама, мама ла тіп, сині сағабыс, сині, не, син мині, сірер пісті апарыбызазар ба тіп, хаҷан апарызазар, мині піди ле сур, сур, сур. А мин, конечно, ӱрік парғам пастағызын, пу, особенно кічиин кӧріп, хайди ол соска сурчатханын чи. Улуғ палалары, вот, саңай улилері кӧрче оларды, матап иде кӧрче, вот, хайди іҷелері чілеп. И особенно кічиине. Анаң піди айап, айап. Іҷе-паба хайии чох халған иркеҷектерні олған учреждениезінде Надежда Николаевна артыс полбаан. Улуғлары даа тоғыр полбааннар. Оолахтар амды туңмаҷахтарын кӧрерге полысчалар. Че хада тоғазарға иирде паза тынағ кӱннерінде ле килісче. Ангелинанаң Богдан олған садына чӧрчелер. Улии Дианаҷах кӧрерге ле кічіҷек, уғаа кӱстенҷік, іҷезіне хабас ла пирер ниме таппинча. Пу пала минің пірееде кӱннеп салыпча кічіг палаларына. Пу палаларыма мин оларды иркеледіпчем же. Пастағызын всё равно хайығ оларға кӧбізін салча, кічіглері, потому что. А пулары всё время ол минің, ниме, хайиим оларға ла читірҷеңзім. А олар же аны пілчелер, пілчелер, анаң ары иди кӧріп, анаң особенно кічіг, пу кӱннеп салыпчаң. Надежда Николаевна позы кӧп палалығ сӧбіреде ӧскен. Туған чағыннары полысчатханына тың ӧрінче. Хада тоғынчатханнары даа сидік полыбысса, тастыхти халбинчалар. Полғаны ла пілче полбас па, іҷе полары ол улуғ тоғыс. Паланы хараа кӧнӧрте хайығда тударға кирек. Уламох амғы туста. Чуртас уғаа табырах алысча. Наа технологиялар кирілче, олғаннар, тізең, чарир-чарабас нимее тартыл парыбысчалар. Олған тузы часкалығ ползын тіп, Надежда Николаевна пар-чох кӧзінің сӧбірезіне чахсыны пирерге сіренче. Аның пу улуғ кирее ідӧк пӧзік синде паалал парды. Кӧп палалығ іҷені «Чыл кізізі» аарластығ адынаң пӱӱл таныхтабысханнар. Андағ сӧбірелер, тізең, пістің арабыста асхынах ниместер.